Уол оҕо норуот кэскилэ, кэрэни кэрэхсээн, дойдугун харыстаа, эр киһи буоларынан киэн туттун. Оҕо аналын арыйыы, сатабылын сайыннарыы, сахалыы саҥаны, төрүт дьарыгы үйэтитии. Оскуолабытыгар үгэс буолбут ахсыс күрэҕинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу ситиһиини баҕарабын. Ким күүстээх, ол кыайдын. Эһиги иннитигэр кимтэн кэннээх, хантан хааннаах уол оҕо кэлэн турар диэгэт буоларгыт. Бэйэбин бэлиэннэрим. Колодезниковтар дьиэ кэргэн улахан оҕолоро Дима Алгыстан буолабын. Хаҥалас улууһун Дьэр нэһилиэгиттэн төрүттээх Людмила Ивановна диэн ийэлээх, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгиттэн төрүттээх Владимир Иванович диэн аҕалаах, Айыы кыһатын сэттис кы кылааһын үөрэнээччитэ Итин Артем диэн буолабын. Киммит кэлэн талах олбоххо олоҥноон олорон сэһэргээн эрэ диир буолларгыт кыыдааннаах кыһын кырыаран турдаҕына күн бүрүллэн турар кэмигэр Саха сирин чысхаанын билиммэккэ күүстээх күдэхтээх саха саарына буоллун диэн айыллаан кэлбит аналлаах көмүскүүр хаххалыыр үрүҥ уолан бэрдэ буолан Дьокуускай куорат киинигэр биһигин ыйаабыт Венера, Вячеслав Стрекаловскайдарга күүтүүлээх уоллара ахсынньылыыр ый тоҕус күнүгэр күн сирин көрбүт Сайаан уол буолабын. Тылынан ордук сөбүлээн уус уруогун чорботобун, иллэҥ кэммэр бириэмэбин халтайга ыыппакка араас туһалаах дьарыктарынан үлүһүйэрбин сөбүлүүбүн. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх диир буоллахтарына, Ивановтар дьиэ кэргэнэ иккис оҕонон төрөөбүтүм. Ийэм, аҕам эр санаалаах хоһуун киһи Эрхан диэн аттаабыттара. Барыта диир буоллахтарына, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Алена Петровна диэн ийэлээхпин. Ньурба улууһуттан төрүттээх Александр Вячеславович диэн аҕалаахтар аҕалаахпын. Түөрт оҕолоох Афанасьевтар маанылаах маанылаах оҕолоро Василий, Сергей Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диир буоллаххытына, билигин бэйэм тускунан кыратык билиһиннэриэҕим. Олорбуттара эбитэ үһү хатыҥнардаах чарыҥнардаах, хампа солко алаастардаах, тоҕус томпорунан биллэр тустуук бөҕөстөрдөөх, саха алфавитын төрүттээччи Семен Андреев Новгородов төрөөбүт төрүт Төрөөбүт төрүт буоруттан төрүттээх ийэм Валентина Никитична Манчаары Баһылай маҥан атынан көтүппүт алааһыттан Мэҥэ Хаҥалас сириттэн төрүттээх аҕам Василий Валерьевич сүрэхтэринэн таптаһан алаһа дьиэлэринэн Туймаада хочотугар Дьокуускай куоракка бур-бур буруо таһааран саха мааны ыала буолбуттара. Күн сиригэр көрдөрбүт улахан уоллара Филиппов Саша буолабын. Мин аатым Алексей Фюрьян, Айыкатын саакылаһан үөрэнээччитэбин. Ону диэки көрдөхпүнэ, аҕам талбыт суолунан баран иһэр эбиппин. Сымса уонна иҥигэс буоларга дьарыктанарбын ордорор эбиппин. Аттаах оонньууларга уонна остуол оонньууларыгар кэккэ ситиһиилэрим туспар анаан оҥоһуллубут ситиһиим холонутан киэргэтилэр. Хаҥас диэки көрдөхпүнэ, ийэм тутуһар олоҕу суолун сэҥээрэр эбиппин. Ол курдук дьэм иһин-таһын көрө-истэ сылдьарбын, доҕор буолар ыппын кытта дьарыктанарбын уонна ас амтаннааҕын астыырбын сөбүлүүр эбиппин. Кэннибин хайыһан көрдөхпүнэ, улахан дьиэ кэргэн улахан уоллара эбиппин. Бүгүн ол суолбутунан биир-биири Кэлэн иирэ-хоро кэпсии-ипсии турар дии буолларгыт ыраас сырдык ыра санаалаах чэнчис чэбэр туттулаах, олохтоох тыллаах-өстөөх саха сырдым сайаҕас ыал ыала иллээх-эйэлээх Степановтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Кирилл Степанов диэн буолар. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, уол оҕото кэлэн чоргуйа турар диир буоллаххытына, Горнай улууһуттан аатырбыт чулуу спортсменнардаах Маҕарас нэһилиэгиттэн төрүттээх аҕалаатар аҕам Гаврил Гаврильевич киэн киэн Ньурба, Күөх Ньурба алаастарыгар ийэлээтэр ийэм Туйаара Ивановна кэнээччи оҕолоро бэһис А кылаас үөрэнээччитэ Дуолан Яковлев буолабын. Кинилэр орто уоллара, эйэҕэс үтүө майгылаах, эдэрдии эрчимнээх, инникигэ эрэллээх, билиигэ-көрүүгэ баҕалаах Айыы кыһатын алтыс А кылааһын тугу үөрэнээччитэ Денис Захаров диэн буолабын. Ырыаҕа ылламмыт кэрэ айылҕалаах, киэҥ нэлэмэн хонуулардаах, кырдаллардаах, кыталыктардаах Күөх Ньурба куоратыгар төрөөбүт Арылхан Федотов буолар. Ханна, хантан, ханна уол оҕото кэлэн турар биир Баларгыт бэһис Д класс үөрэнээччитэ Жарков Сандал диэн буолабын. Бэһис Д класс үөрэнээччитэ. Мин дьону кытта алтыһарбын, доҕотторбун кытта оонньуурбун сөбүлүүбүн. Төрдүм ууһум Олоҥхо дойдута Сунтаартан, дьиэм көрбүмэр соҕотохпун үөрэхпэр Хотойтон ким биир өрүүтөрүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саханы гой оҕото сөнөҕой Хотойтон ким биир өрүүтөрүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Эскен хараккын утары көрдүннер, хараккын куоттарар буолума. Эскен доҕоргун өстөхтөр көйдүннер. Так, дьэ бу манна дьүүллүүр сүбэ күрдээҕин мөккүөрдээх оҕус буолла. Тоҕо диэтэкинтэн били араас санаа баар буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына дьэ бу оҕолорго барыларыгар анал ааттар бэрилиннилэр. Уолаттарбыт биһиэннэрэ бары даҕаны олус үчүгэй дьоҕурдаахтар, илиилэригэр сатабыллаахтар, бу үтүө санаалаахтар, тугу эрэ айарга-тутарга бу дьулуурдаахтар эбит уонна бэйэлэрин тустарынан үрдээх үчүгэйдик кэпсээтилэр, санааларын сахалыы сайа хаҥарарга онно дьулуурдаах эбиттэр. Хайдах баарынан кинилэр инники күөҥҥэ үтүөҕэ-кэрэҕэ дьулуурдаах буоланнар харса суох киирсэр хорсун санаалаах уолаттар эбит. Омоҕой тыллаах үрүҥ уолан аналаат туттарыллар Денис Захаровка алта саамалаах тэрилтэтигэр салайааччы Пескова Айна Васильевна. Бу Денис Захаров олох олус үчүгэйдик бэйэтин санаатын кумааҕыга кумааҕытта чиҥнибэккэ бэйэтин санаатын аналаат туттарыллар бэһис Д кылаас үөрэнээччитигэр Сандал Жирковка, салайааччы Матвеева Александра Лукинична. Сандал Жирков инникигэ олох толлубаттаҕын эрэ бастакы хардыгын оҥордун, ону бэйэҕэр эргиллэҥҥин аныгысыга өссө таһаарыылаахтык кытта иһэн эрэллээх. Никитина Артемҥа. Лена Васильевна, Юлиан Алексеев. Это главный Сергея Егоровна. Туттарылар Дима Колесиковтар. класс класс Бэйэ кыаҕы эрэллээх үрүҥ уолан диэн анал аат бериллэр Саян классыгар. Кылааһа алты була салайааччыта Загоряева Татьяна. Саян бастакы күн түмүгүнэн үчүгэй көрдөрүүлээх уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүлээх сабалар бу бэйэтин билиннэриитэ тутта-хапта сылдьара олус дьоһуннаах. Ол иһин быйыл Саяҥҥа анал бириис туттарабын. Анал аат туттараллар Сергей Васильевич. Кирилл Степановка, алтыс Б класс үөрэнээччитигэр. Салайааччы Илларионова Сардаана Тулуурдаах үрүҥ уолан анал аат туттарыллар Айтал Никифоровка бэһис Б класс Салайааччы Батареева Айыы санаалаах үрүҥ уолан анал аат туттарыллар Арылхан Федотовка бэһис бу кылаатыгар Кылаас салайааччыта Афанасьева Алена Борисовна. Аат туттарыллар Айсар Платоновка Эттис бу кылаас үөрэнээччитигэр салайааччы Хойутанова Сахаяна Алексеевна. Өрө хоһоон куттаах үрүҥ уол. Аналаах туттарыллар Саша Филипповка. Алтынкы салайааччы Зинович Андрей Васильевич. Туттарыллар Болон Яковлевка. Бэс А класс. Салайааччы Егор Васильевич. Үрүҥ уола. Аат туттарыллар Иванов Эрханга. Бэс класс. Салайааччы Бу уолаттар бары анал ааттыылар. Онно бу уолаттартан биирдэстэрэ самай бастыҥ, эт-хаан өттүнэн баһыйар, тыл өттүнэн баһыйар, сатабыл өттүнэн баһыйар басынтан бастыҥ, үрүҥ уолан эр бэрдэ буолуохтаах. Ол ол кэмин бүгүн бу бэйэм оҥорбут быһахпын туттарабын. Бу быһахха манна суруктаах үрүҥ уол иккитинчи 23 диэн. Саха быһаҕа саха бастыҥ киилээҕэ саха быһаҕа туттарыллар уонна үрүҥ уолан анал аат бу иккитинчи 23 сыллаах үрүҥ уолана буолар Бэһис А класс үөрэнээччитэ Яковлев Дулат.